falemai peitai na maliu ai lava. O fualaau na tuuina atu e se tagata faigaluega i le fale talavai sa tau faataitai ma sa tatau ona ia tuuina atu fualaau mo le phosphate fibre e tatau ona 1.2 mililita lona malosi e inuina e le tamaitiiti pe a faaliu suāvai le fualaau i totonu o se ipu vai. Peitai, na saunia e le fomai aoao po o le intern pharmacist se faailo po o le label o i ai ni faatonuga sesē, faatonuina ai le matua ina ia tuuina atu le fualaau atoa e tasi i le pepe. Na faailoa mai e le Medsafe, e le i lava ona iloilo lelei e le fomai lea na mulimuli fai asiaki ae le i tuuina atu le fualaau i le tinā ia faamatalaga uma po o sao. O lo o valoia e le Ofisa o Vaai Tau tulaga loulouā o le tau i le pito i luga o le motu i Mātū, faapea le pito i luga o le motu i Saute i le asō faasolo atu i le faaiuga o le vaiaso. O Nelesone na vaaia le malolosi o uila ma faititili faapena i nisi o vaega o Wellington e pei ona lipotia e le One News. O le taeao analeila na i ai i lapataiga lanu moli aai o Bay of Plenty, Whakatane ma Taranaki. Ua fautuaina ave taavale e tautuanā le saogalemu pe a o fuafua e malaga mamao. O le mamafa o timuga i le asō, ua mafai ai ona tafe atu suāvai leaga mai le Moa Point i le Tarakena Bay, pei ona taua e le Wellington Water, ma e mautinoa o le a tafe atu i talafatai o Wellingtone. O lo o taua e kamupani tetele latou te umia saofaga o le KiwiSaver e faapea e tusa ma le afa le numera o tagata e le o atoa a latou contributions po o la latou tupe lea e tipi i le KiwiSaver e maua ai le faamanuiaga faaopoopo mai le Malo i lenei tausaga. E totogi atu e le Malo le tusa ma le $260 i teugatupe a tagata na mafai ona tuuina atu lo latou sao e $1,042 i le KiwiSaver a o le i oo i le faaiuga o Iuni. Ma so o se tagata faigaluega tumau e i le totogi maulalo, e tatau ona mafai ona ausia lea saoga i le default rate. Peitai na taua e le Westpac e faapea, e 53% tagata e agavaa i le faamanuiaga mai le Malo latou te le i ausia lea vaega i le taimi nei. Ua siitia mai le 49% na le i ausia i le tausaga ua tuanai ma le 48% i le 2024. O le tausaga muamua lenei ua agavaa ai talavou tai 16 ma le 17 tausaga mo lea fesoasoani tupe a le Malo. Na saunoa le Pule Sili o le PTNZ, Andrew Tweddle, o le kamupani e faagaioia le polokalame a le KiwiSaver mo le Westpac, e mafai lava ona faia e le tagata se totogi faaopoopo a o le i uma le masina ina ia maua ai le fesoasoani faaopoopo po o le ponesi. E oo atu i le faaiuga o Me ua silia ma le 53% sui agavaa a le ANZ Investments KiwiSaver ua lava a latou saoga e mafai ai ona maua le faaopoopoga mai le Malo. E tele se vaega e tatau ona toe faaleleia mo auaunaga a le soifua maloloina mo tagata e i ai manaoga tumau pei ona maua i lipoti. O lea lipoti na faalauiloa e le Komesina o le Health and Disability na faaalia ai ni faasea na faaoo atu i lona ofisa i le va o le 2023 ma le 2025. Na saunoa le Sui Komesina iā Rose Wall, o lo o manino i lipoti le tele o se galuega faaleleia e moomia ona fai ina ia faigofie ai ona maua e tagata e i ai manaoga tumau le fesoasoani e tusa ma le 1800 faasea na faaoo atu i le piriota e tolu tausaga. Na saunoa Wall, o nisi o faasea ma faafitauli e aofia ai le lē amanaia o le tausiga o le tagata e i ai manaoga tumau, nofoaga po o auaunaga e lē talafeagai ma manaoga o le tagata, le o talafeagai auala e taofiofi ai tagata e aofia ai vailaau, faapea le lē faaaloalogia o aganuu eseese e le gata mo tagata whaikaha Māori ma tagata longonoa. Na fautuaina e Wall le Soifua Maloloina Niu Sila ma le Disability Support Services ina ia galulue faatasi e taufofō lea faafitauli. Na tuuina i lalo i le pō anapō le upega tafailagi a le Heart Foundation lea e fai ai a latou sailiga tupe ina ua faalavelaveina e faalauiloa po o ads faatatau i masini poka ma ata matagā. Na faailoa e le sui o le Cyber Security, o se isi faiga lea ua ui mai ai le autau faasese e suesue avanoa ai e taumafai e faia ni osofaiga i masini. E toatele tagata Niu Sila na toetoe lava a mamulu pe tuuina atu faamaumauga patino i le vaegāʻau a Saina, pei ona saunoa le faauluuluga a le Security Intelligence Service a Niu Sila. Ua lapataia e le SIS a Niu Sila ma paaga a le Five Eyes tagata Niu Sila ina ia mataala, ona e faapea o lo o faaaoga e vaegaau a Saina upega tafailagi e pei o le Lincoln e saili ai tagata e ono mafai ona maua mai ai ni faamatalaga e faatatau i le Malo, aemaise lava i latou o lo o umia pemita faapitoa mo mataupu tau i le puipuiga o le atunuu. Na maua o lo o faaaoga e Saina ni meafaigaluega ma metotia malolosi e sailia ai tagata i luga o le initaneti e ala i le faalauiloaina o galuega pepelo mo ni tagata e mafai ona galulue i mataupu faava-o-Malo ma le puipuiga. Ma a faapea ae manuia a latou talosaga, e tauanau ai i latou ia ina ia tuuina atu ni faamatalaga e uiga i le Malo. O lo o fautuaina tagata ina ia tautuanā, aua ne i soona tuulafoaia faamatalaga i ni tagata e vili atu e ofo atu ni galuega ma ia faia lau suesuega i se ofa e ofoina atu i luga o se telefoni. Na saunoa le Faatonu Sili o le SIS, Andrew Hampton, e faapea e i ai ni mataupu i Niu Sila i ni nai tausaga ua tuana'i, lea na aafia ai nisi tagata e aunoa ma lo latou iloa o ni fesootaiga ma le vaega o faamatalaga faalilolilo a le militeli le People's Republic of China. O le aso e malaga atu ai le Palemia Tuisinave Mauluimotootua Christopher Luxon i Ausetalia mo le la fonotaga faaletausaga ma le Palemia o Ausetalia ia Anthony Apenese. Na saunoa Luxon o le a talanoa i mataupu e faaleleia ai tamaoaiga o atunuu e lua. O le a maua foi le avanoa e feiloai ai Luxon iā David Crisafulli o le Queensland Premier ma le Komiti mo le Olimipeka a Brisbane 2032 lea e talimalo ai Kuiniselani, a o sauni ai Kuiniselani e talimalo mo le Olimipeka a Brisbane ma le Paralympics. E manatu Luxon, e tāua tele le faatalanoa o ia mataupu ona e iloa e mafai ona maua le avanoa o pisinisi i Niu Sila i lea faamoemoe. Ua siitia e le faletupe a le ANZ a latou tului mo nonogatupe o fale. Ua siitia le fua faatatau mai le 10 i le 20 points po o maka, pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila, e 10 maka ua siitia ai lana fua faatatau o tului mo le tausaga e tasi, i le 4.79%, ae o lana fua faatatau faapitoa mo le ono masina ua siitia i le 20 maka i le 4.69 sene, e tusa ma le 83% o nonogatupe mo fale i le ANZ o lo o aofia i rates e i lalo ifo o le tai 5%, o se suiga tele mai le faaiuga o le 2024 ina ua itiiti ifo ma le 10% nonogatupe sa i lalo ifo o le tai 5% tului. O lo o faia ni faafinauga i le va o tusitala faapolokiki ma le Fofoga Fetalai ia Gerry Brownlee ona o sana fuafuaga e na te faasaina lē tumau ai le au tusitala mai le Staff i le Palemene, i le maea ai ona ia laga o ni popolega e uiga i nisi o a latou lipoti i le masina talu ai. O le tala lea na mafua ai ona lē fiafia le Fofoga Fetalai, e faatatau lea i le Minisita o Atinae ma Aga Fesootai ia Louise Upston, i lana talosaga mo se fesoasoani $1,000 mo lona fale nofo mau totogi i Welingtone lea e agavaa ai. I se vaega o le lipoti a le Staff, na pueina ai se ata o Upston i totonu o se potu i le Palemene ma faaaogaina ai lea ata i le latou tala fou. Na taumafai le tusitala e faia se faatalanoaga ma Upston a o i ai i le falekofe a le Copperfields Cafe i le Palemene peitai, na teena e Upston. O Tulafono mo le au faasalalau i totonu o le Palemene e faatonuina ai nofoaga e mafai pe e lē mafai ai ona pueina ata o faipule, pe faatalanoa ai nisi o sui o le Palemene. I nofoaga ia e lua na pueina ai e le tusitala a le Staff le ata o le Minisita e faataga ona faaaoga e tapue ai e le au faasalalau ata. I se faatalatalanoaga a Brownlee ma le Leitio Niu Sila na ia taua ai, ua soli e le Staff Tulafono faatusitala i totonu o le Palemene. Na ia saunoa foi, o lo o mafaufau e faasa le Staff mai le Palemene mo se taimi le tumau, ae le i faamaonia lea faaiuga. Ua fesiligia le Staff mo se faamatalaga. Ua taofia e leoleo se taulealea o lo o tuuaia i lona taumafai e aumai faanana le aisa o le methamphetamine i totonu o Niu Sila a o lokaina i totonu o le toese. E tusa ma le 700 kilokalama le mamafa o le methamphetamine na taupulepule lea alii e aumai faasolitulafono i totonu o le atunuu. Na faailoa muamua e leoleo, na o latou pueina tagata e toa 20 ina ua lata i le tausaga talu ona faia suesuega ma e toafa isi tagata ua molia i lea lava mataupu. O se tasi o i latou e 12 moliaga e aofia ai le taupulepule e aumai faanana le aisa i le atunuu, ma fuafua e na te sapalaiina atu le cocaine. O le isi taulealea o lo o molia i lona faaaogaina faanana o se telefoni i totonu o le toese e aumai faanana ai aisa e tusa ma le tasi kilokalama lona mamafa. E 25 isi suesuega na faia e leoleo i Aukilani, Waikato ma Bay of Plenty e aofia ai ma le toese i Mount Eden. I taaloga, o le afiafi ana nei i le 5 minute tea i le 7 e fetaui ai le au a le Hurricanes ma le Brumbies aua le quarter final mo le Lakapi Super Pasefika e faia lea i le malae i Wellingtone. O lo o valoia e le Ofisa o Vaai Tau Timuga i Wellingtone i le afiafi ana nei i le taimi o le taaloga. Ma e tusa pe malolo le Hurricanes i le Brumbies i le la taaloga, e maua lava lona avanoa aua le semi final. O le isi quarter final o le a taaalo ai le Crusaders ma le Blues i le 4:35 i le afiafi a taeao, faia lea i le One New Zealand Stadium i Kalaiestete. O le Sifi ma le Reds e fetaui e saili le manumalo mo le isi quarter final, ma e faia le la taaloga i Waikato i le 5 minute tea i le 7 i le afiafi o le Aso Toonai. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Fiafia lava e toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei foi vaiaso, ae alo mai se faaopoopoga o tala fou mai Samoa se mai le faafofoga. Ina ua maea ia faamoemoega uma sa feagai ai ma le Malo i le tapenaga o le faailogaina o le atoaga o le 64 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa, na taloa e lana Afioga le Taitai o le atunuu sui uma o Matagaluega a le Malo sa galulue e le tapenaga i so o se vaega eseese ma faatasi ane i le afiafi ananafi i le potu fono o le Tate i Sogi ma toe momoli atu i ai lana faafetai mo i latou uma i Matagaluega eseese a le Malo sa tofasau i le faamoemoe. Ia, ou te manatu o se laolao lelei lenei ia e faaoo atu ai le leo o le tatou Malo mo tatou uma o e sa galulue. Momoli atu le agaga faafetai ma le agaga faamalo i faiva alofilima aemaise tatou uma lava o e sa galulue i lenei 6 aso, 7 aso faasolo ai le galuega sa tatou soalaupuleina ia ma tatou faasoa i ai e ala i le tapenaga o mea uma. E ui ina le i maea ia nisi foi o fuafuaga i a tatou malo mai fafo, ia e i ai le talitonuga o le galuega e talamea faasolo seia oo lava ina maea lelei tulaga o le galuega sa tatou tapenaina. Momoli atu le agaga faafetai i Taitaifono uma lava ma soa Komiti o matafaioi taitasi. E lava sa tuumanino ma tuumatamaga le tagata ma lana, aemaise foi galuega faatino mai lava i so o se vaega eseese, 10+ o matafaioi. Atofia ai a outou afioga i Minisita o Taitaifono ia ma Sui Taitaifono ma galuega uma lava sa outou feagai ai. Puipuiga, leoleoga, saogalemu, taumafataga, tapenaga o malae, faaaloaloga, faafofogaina, ia e oo lava i faafiafiaga ma mea eseese ma taaloga. Ia e le toe fai atua se tala ua tatou iloa le agaga papai mai o le Atua i mea uma sa tatou feagai ma tatou. O le agaga faafetai lena, ma e momoli atu ai le ou lagona faataitai o le Malo, paia maualuga o outou uma le tatou aufaigaluega, tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi. Ma ua atofaina ai e le Afioga i le Palemia le aso 13 o le masina lenei o Iuni, o le a tuufaatasia i se aiga ma se po fiafia e faaatoaina ai upu o le faafetai ua fofogaina e le Taitai o le atunuu. O se tala toe tuliloa i talavou Samoa e toalua o lo o taofia nei i Vietnam i le faalavelave na maliu ai le taitai o le kengi a le Coconut Cartel. Na faailoa e le tama o Steve Tofa i le au tusitala, ua maea ona feiloai atu le Taitai o le atunuu e talosagaina pe i ai se avanoa e mafai ai i fesootaiga faava-o-Malo ona auina mai i lona atalii i Samoa e taofia ma tuli ai lona faasalaga. Na faailoa e le tama ua maea ona tali atu le Malo e taatia atu le mataupu seia faia ni se gaoioiga se auala talafeagai. Peitai e oo mai le aso, e le i toe maua mai lava se faamatalaga e faatatau i ai laua uma, e gata mai i le amataga o le taimi na tupu ai le faalavelave. A i lea lava mataupu, ua taofia ai nei ia igoa e toaiva ua faia i ai suesuega, ma ua tuuina atu foi a latou teugatupe i le Faletupe Tutotonu o Samoa e lokaina ai a latou teugatupe e le mafai ona toe faagaoioi seia maea suesuega i lo latou sootaga ia i laua ia e toalua. O i latou o lo o taofia, e toatasi le Ausetalia, e toalua o lo o i Amerika, toatolu e i Niu Sila, ma le isi toatolu e i Samoa nei. E ono faatino i se taimi e le o toe mamao se poloaiga mo faalavelave tupu faafuasei i le atunuu, ona o le tulaga maaleale o le a oo i ai le atunuu ona o le suauu i le tulaga ua faaitiitia mo le 30 aso le suauu o lo o teu faaagaga i lo tatou Malo. O tapenaga ia a le Komiti o Faalavelave Faafuasei ua tapena i ai pe afai ae tulai mai le tulaga o le a leai loa se suauu i le penisini ma le kiso faapea foi le karasini. O faiga masani e faailogaina ai lanu e tolu, o laasaga po o sitepu foi ia e laasia e le atunuu o faailoilo, e iloa ai le tulaga ua oo i ai po o le lelei, le feoloolo, pe oo atu foi i le tulaga ua avea ma faalavelave matuia. Pei ona silafia o le masina lenei na toe siitia ai le tau o le penisini, le oo atu ai le tau o le kiso i le $5.10 le lita, ae lata atu ia le tau o le lita o le penisini i le $4. O le vaega lua, ia po o le amber level, ia le tulaga lanumoli lea, ia ua tilotilo ai foi le tatou Komiti Faafoe, ia po o le tulaga lea o le precautionary. Ia ma sa i ai foi ia se faatalitanoaga le tatou Komiti e ui ina faapea ona faamautuina le sapalai ia o le suauu i le taimi nei, ia ena tilotilo lava le tatou Komiti i ana fuafuaga faataatia e tapenapena ai ma nofo sauniuni ai si o tatou atunuu i se tulaga e ono tulai mai ai ia le tulaga maaleale o le suauu o lo o maua pea. Le Ofisa Sili o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, Lealaisalanoa Francis Reupena. O tala fou ia, manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso Samoa, faasoifua ia. Ona ua faafofoga le atunuu i le toe faasalalauina mulimuli o tatou tala fou ma tala mai Samoa mo lenei afiafi ina ua toe 19 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia o le tatou tautua faaauau pea le siifofoga o le laumua mo lenei vaiaso, maea le itula e 8. Ioe, ioe, moni lava, pei e le masani tatou i le oo mai i le itula e 8. Ia. Ia, lea ua tatou faaauauina ia ona o le avanoa o lo o tatou maua. Ia, e talatalanoa ai ma tauluga atu ai le vaiaso o le Gagana Samoa. Ia, mo. O lea na tatou faalogologo nei i tala ia na aumai e Tasesa. Ia, ua faaalia e le vaega lea e feagai ma faalavelave faafuasei i Samoa. Ia. Ia, pei o le vaega lea na faatulaga e Jacinta i le taimi o le, o le Koviti. Koviti. Ia, ia lanu meamata, lanu samasama ma lanu mumu. Lea la ua faaaoga i Samoa i le faasoasoaina o le penisini ma le suauu. Ia. A o lea la e mumu falo ai le vaega lea o suppliers, o latou ia latou te... Kilivaina. Ioe, kilivaina ma aumaia le suauu mo tatou i Samoa, Samoa lea. Ia. Fai mai, o le iloa po o le a le mea ua fai ai fua le faaaliga a le Malo ma me'i ai fua i le lanu lea samasama. O lea e lava le penisini ma le suauu. Ia. Ia, ae fua lea i ai i faamaumauga e aumai, o le sa, o le suauu lea e 55 aso o lo o i ai, 55 aso o le tiso. O le penisini lea e 54, aua o Samoa na o le 5 le 91 ia e maua. Ia. Ia, o le kalasini e 90 aso. Ola. Ia, 90 aso la e i ai le kalasini. Ou te iloa e taunuu atu lava isi vaa suauu ma isi, a, isi vaa la e le i taitai uma le. A o le tala lea na aumai e le le komisi po o le komiti lea, le vaega lea e vaaia ia mea o faalavelave faafuasei i Samoa, ia pe o le 30 ea aso. Ia a o le faaaliga suppliers e 55 aso o le tiso, 54 aso o le, o le, o le penisini, e 90 aso o le kalasini. O le mea la lea e le manaia ai Samoa i le kalasini, Ia. Aua e mafai ona ola ai tatou moli fagu. Sao lelei. Ona ola ai tatou ogaum kalasini. Moli tu ma moli. Moli tu ma moli, pe afai o toe i ai pea na moli. Sao lelei. E le pei la o i inei, ia, tasi lea na si o lea ua faalagolago foi lava le toatele i le power lea solar panels i luga o fale, ia, ma o le malosiaga lea o le vaitafe ma le la e maua ai le eletise. Ia. Ia e toe faaila loa ma faa Ah, iloga iloa i le augatupulaga lea i ai ia Murray ma lalo atu ia le faiga o le molimolifagi. Ia, le la tonu lava. Na o le vavae lava, a, sulusulu lava le toeaina le ie foi lele le asiasi ai le afiafi, le asiasiga a matai o le fono. Ia na ona fiu lava e sue, sae mai le pito ie na le fai le molifagi. A. Ale na sae foi ananafi. Ale sae foi ananafi. Tusa e uma ane le vaiaso. Uma ane le vaiaso. Ua toe lava o le vaega o le ie foi lele o le toeaina e sulu ai lona ie. A, la e totoe lona ie mumu, aua e mu, o le tele lava o toeaiina pei e asiasi ie mumu foi ie. Ia, faamalulu atu foi i le faafofoga a le atunuu i le taimi a o tapena ia sauniga lotu afiafi. Ia, lea ua saesai le ie o le toeaina ae faapea ona faia ma leoleo le sa. Ia, e moni tasi. Aua o le isi vaega lea e le popole ai Samoa i mea ia o, ia aua o tatou i inei e faaaoga ogaumu, faaaoga le uila, le paoa, e kuka ai meaai. O tatou i Samoa, leai. A, la e tafu le afi i fafo o le ogaumu, i le mukuka. I le mukuka. Ae vaai la le tomai, a, le faataitaiga, i aso o ta laiti, i le augatupulaga lea o le 10 tausaga agai i luga, e mafai lava ona fai mai le toeaina ia taua, Sole, oi fai mai se moli fagu. A fai la le faatonuga la i le taimi lenei i le au tai 10 tausaga, oi fai mai se moli fagu tilotilo, e le mea tau o le moli fagu. Ae vaai la i le taimi lenei, ae fai i tamaiti, alu e seki le TV e tuu i luga ia le YouTube o le Samoa Capital Radio. Ia, na. Faatonuga na fai i tamaiti i taimi nei, e mafai ma latou iloa fai. Sao lelei. Ia, ae a fai mai le faatonuga na e taua i taimi o tala ai. Matua le iloa po o ai mea. O le talanoa mai le toeaina ta te o e faaola le vaalele e sau i Niu Sila. Matua le iloa po o a nei mea faapea. E sao lelei. Eseesega o tomai ma augatupulaga ma mea na tutupu ai. Moi lelei. Ia, manatua lava te ita ia le mea o te vaai i Molifaga. O le mea o le tigitaga foi le tusitolu. Ia, ia. O le tama lena e mafiafia e. O le isi vaega e mataina i le atamai o toeaiina. Ia. A alu alu lava le molifagu ua iloa o le a uma le kalasini, ia ona vane lea o se mea foi lele po o se maa tuu i lalo ae faasipa le, a, ia tau pue ai e le vavae lea ia le kalasini. Ia o le isi mea o le sasao o vai foi lele tau faamaualuga le penisini, le kalasini. Utu i ai le vai i totonu. Sao lelei. Vaai atu foi ia tatou faatoa omai nei lava fomai ma latou togafiti ma tatou e ua i ai lava tatou matua e i ai foi fomai, fomai foi latou. O le isi mea foi lele tasi alu alu lava e fai mai, ua tau fai foi i lalo le mumu o le mai. Saasaa le, o le upu na fai, saasaa le kasini. Ia na pule faasipa e taumafai. O le tamaitiiti lava e le masani, ia faapea pe loa ma le moli. A o tama sao ua iloa fai. A o le serious la ku le tama le iloa fai. Te saasaa malie foi lele, ia, na ona tau pe lava na toe pai o le kalasini i luma o le vavae lea i fafo, ia, tolola mai, ia. Sao lelei, ia. Pe ua talanoa i lenei taimi ona o le faasoaina o penisini ma suauu ma tiso, ia, aemaise o Samoa la foi, ia, e faaaoga le kalasini. E moi lelei. Ia, malo, o lea ua tatou i le afiafi, o lea ua toe 17, 14 minute ona ta lea o le 7. Ia, o taimi lava nei o faigalotu, e lagona ai faigalotu i Samoa i aso la, na ona lakapi lakapi lava i luma e le vavao o le taimi o le faigalotu, pese mai ma le aiga lea i autafa, lea e fai uma lakapi, ia tatou uma ia lakapi e tofutofu, foi le tofutofu uma i le fale lea, e usu le pese o le lotu. Ia, e i ai le faamoemoe e ta loa la le 7. Ia la ta atu se viiga o le Atua, ia ona ou saunia lea o se tatalo o le afiafi. Ia. Ia ona toe faaauau ai lea o le tatou polokalame. Manaia. Ia e lelei, e sao lelei lava oe. Tele o taimi e faaali lou le fiafia i le augasese foi o se tou fale. E te alu atu, a, e le mai, ia alu atu ia oe vaai po o a mea la e pusa aisa, ia e le, ua alu le aso o e galue, a le toe tuli oe. Ia aemaise le mea lea e te faia o lou alu i malae vaalele e taamilo mai ai. Aua e le lelei, ou te iloa foi, ou te iloa foi ua te maua ai. Ou te le maua. Mo le mea, o le mea lea o le aso atoa e faigaluega. Ae alu atu, o lele i tua o le mukuka e leai ma se kuka ua faia. Vaai atu i luga o le ipu, o luga o le sink, tulou. Ia, ua matua le iloa atu le next door le faulalai o ipu e le i fufulua. Alofa i si ou uso. Lea ua amata ona muamua i vaega ia e te talanoa mai i tua. Leai mo ni mea faapea ua talanoa atu ai. O le mea lea e i ai le tama lea au sole talofa i si ou uso. Ia pe ana tapena mai lau ato te nofo i le ofisa. A lelei le shower ma mea uma lava. A lelei le faiga o oe. O lea ua amata ona warm up le au Hurricanes. Le la tala fitu. Ia, le la tala pese vai foe. Ia. Ia, e le faamoemoe ia ta loa le fitu. Ia, ta se viiga o le Atua, sa yeah. le tatalo. Ia, e fai le tatou afiafi faaleaiga. Ia, ona toe faaauau ai lea o le tatou polokalame. Ia, o nai toega o le afiafi, ia, e tapena ai foi mo le faaiuga o le vaiaso. Manaia. Ia, faatalofa atu i le susuga ia Konifesi Paione, manuia lava lenei afiafi, ia, o le faletua ia Paese, Paese, ia Faatoese, manuia lava lenei afiafi, ia le afioga Faumuina, Seuma, Poleta, ia alofa tele atu, ia, malo lava mafuta mai. Ia, lea la a ta le tatou pese. Toe 12 minute ona ta lea o le 7 le afiafi i le taimi Niu Sila. Ua Pe i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi, faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai, e tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ladies and gentlemen, Hotel Tusitala is proud to present the Golden Alis. O le a tatou tatalo. Faafetai tele le Atua le matou Tama i lenei afiafi, ia ua mapu atu i fanua ma aiga le toatele o le matou atunuu sa feagai ma feau ma galuega i lenei aso. E le gata i lea o nai fanau na i ai i aoaoga, o nai matua tausi sa i totonu o aiga. Matou siitia le taulaga faafetai e pei ona matou tatalo ma faafetai atu ma mananao, matou mananao ma matou ole atu ina ia i ai lau leoleoga i feau ma galuega o luga o le ala ma aoga o lenei aso, ia lea ua maea i le manuia. Matou toe faafoi atu ai le viiga ma le faafetai ia te oe Tama, faafetai i lau tausiga, faafetai i lau leoleoga i ena malaga, aemaise foi le Alii o i latou sa mamai i lau faamalologa. Matou faafetai i lau faamafanafanaga i o mafatia ona o luitau o le soifuaga nei. Viia oe le tau i lenei aso, matou faafetaia lau pule faasoasoa i mea uma e tausi ai lo matou ola i le tino nei. Silisili lava le faafetai e ala iā Iesu lo matou Alii Faaola, i lona soifua na ofo mai, o lona toto na maligi, o lona toe soifua mai i le tuugamau, o le faailoga lea o lo matou faamoemoe. Faafetai tele, faafetai faapalepale, faafetai faamagalo. Ia, matou faasifo atu, e tele i o matou faaletonu, e leai se matou galuega lelei matou te magalo ai, pau lava o lea matou te faatuatua i le toto o lou Alo o Iesu e magalo ai i matou uma. Ia, o lenei po, e i ai nisi o lo o galulue o lou atunuu, se i e agalelei ma e leoleo i latou, femalagaaiga i luga o le ea, o le ala, o le sami, leoleo atu, faamolemole. Matou manatua i e o le falemai, i ai lou agalelei, aemaise o i latou o lo o faia galuega lelei, fomai, o leoleo, fuimu ma i latou o lo o faia auaunaga eseese aua le tautuaina o tagata uma. Manatua nei matua tausi aiga e le gata i lea o totonu o maota o lo o tausia ai i latou, faamanuia lo latou soifua. Agalelei foi le Alii i malologa o le faaiuga o le vaiaso. Faamanuia i au auauna totofi ma faletua, tapenaga foi o sauniga o aso paia o lo o loma i ai lou agalelei. Faamafanafana pea le Alii ma e faalototele i e o faanoanoa i lenei vaitau ona o fita o lenei soifuaga faalototele ma e faamafanafana faamolemole. Manatua pea Taitai o si o matou Malo i Samoa mai lava i le faaao, seia oo lava i se aupito itiiti seia e agalelei, aemaise foi i latou o lo o i ai le pule i lenei atunuu, i le Kovana, o le Palemia, o le Kapeneta ma tagatanuu uma o Niu Sila, e agalelei. Faamanuia i tama fanau a Samoa ma aiga i so o se itu o le lalolagi. Matou manatua lou nuu paia le Alii e, faapupula o latou mata ma ia o latou talitonu o oe lava le Mesia ua maea lou afio mai. Faamanuia ma e i lou agalelei ia Isaraelu lou nuu. Talo mo le au kerisiano i le lalolagi e o lo o sauaina le Alii e se i e silasila atu i ai. Matou manatua nai misionare, fai evangelia ma le galuega talai, o e o lo o aotauina mo lou finagalo ia e agalelei. Faamanuia i tama fanau o le atunuu i taleni ma faiva o lo o galulue ai. I latou le Alii e o lo o faalogologo ma faafofoga mai lenei afiafi se i e agalelei, aemaise nai ulugalii laiti. Ia o vesiga foi i totonu o aiga le Alii e se i ai lou filemu. Matou manatua lenei taimi le Alii e, ia sauaga a le fili i tupulaga talavou i fualaau oona ma ava oona ma faatosina ai ma faaleaga ai i latou le Alii e se i e agalelei leoleo nai a matou fanau talavou. Faamanuia foi le matou pulega ma le matou aufaigaluega i nai toe minute o totoe o le tautua i lenei po. Faamanuia i e o faamanuia mai, faamanuia atu i e o ita mai, matou manatua foi nai aiga tuaoi o lo o matou galulue ma faamanuia atu. Ia o lenei po, ia uma le galuega faafoi lava le viiga i lau afio, leoleoina i matou le toe taliu i aiga, ona o Iesu lo matou Alii ua matou tatalo atu ai e ala le gata i lea faatasi ma tatalo lilo i totonu o matou loto, e ala i lou Suafa Iesu. Amene ma Amene. Yes. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. O lo o faafofoga mai pea le tautua lenei a le siufofoga o le laumua i Wellington, lea ua 12 minute ua tea nei le itula e 7. Ia, toe faamalo atu lenei taimi i le tatou atunuu, ia, na uma atu le tatou tatalo, ia, o lenei afiafi. Ia, malo lava i lau susuga i le Aoao Foe. Ai lava, e se teutusi pe. Ia, o le teutusi lea ua tea atu i fafo mo le mea o le taga pateta, ia, ma le tatou, ia, ma isi pusa la ua avatu i fafo. E tio e le manuia so. Faafetai le loto i le Atua tasi. Ioe. Ia, o le uiga o le faafetai ua tatou mai lenei atunuu o Niu Sila, faafetai e le gata o le tatou tautua, o le tele o tautua. Ia, mo. Ua tatou mai lenei atunuu ua ki atu lau leitio i atunuu ese. Ia. La e tā mai le pese, pese faa-Samoa, tautala mai tagata, a pese Samoa. Mo lelei. Tautala mai tagata i le tatou lava gagana. Ia, O i ina e te iloa ai ia. O le fesili lava lea ou te nofo lava au ma ou mafaufau i aso uma ou te le iloa ia oe le uso ae. I le fai mea mafai o e na mua i malae i lenei atunuu. Pe mafai e le augatupulaga lea a taua ma le augatupulaga lea e fai mai ona latou faia mea ia na fai e le vaega lea na muamua mai i inei. Fau o hall, fau falesa. Ia pei la o leitio, faatutu auaunaga nei. Sao lelei. Aua e mafai lava e le tagata ona loto atunuu, ia a o le isi tagata e loto aiga ona e leai sona taimi e faaalu la i mea faitele faapenei. Ona o la e tau atiae aiga. Ia pei o faalapotopotoga i ekalesia. Ia pei o le fesili lena ta te nofo lava taui nei i luma o se fale, se hall Samoa, se falesa Samoa, se aoga amata Samoa. Ta te mafaufau lava i le fesili lena, ou te le iloa po o le a sou manatu i ai. O le a le fesili foi? Pei o le uiga foi lau tala, pe mafai e le augatupulaga lea taua lea na omai nei po o le 20 tausaga talu ai, 15 tausaga talu ai, ma le matutua lea ua i taua, ma lalo ifo o le matutua lea i taua. Ona tatou ausia tapulaa maoae ia na omai le vaega matutua lea ua ua tai 40 tai 50 tausaga i nei fai a. Ia, ia te au lava ia, a faapea ua na mafai ona fai e nai tagata na muamua mai, ia po o matua matutua, ia vaega ia, ia o le a mea la a tatou le mafai ai? Ia lea ua moni ai lava ia le manulauti o lenei, lenei vai, lenei tausaga. E afua mai mauga le manuia o le nuu. Ia, afai na mafai e mauga maualuluga na fau, mauga tetele ma na fau falesa ma foi lele ma amata ia tautua mo le tatou atunuu. Ia, e tau foi ona tatou folo ai tatou ia aua o lea tatou te vaai i galuega lelei na latou faia. Ia, e moni lelei ia. Pei o le autu o lenei vaiaso ua mafai ona faasoa mai pe a fia vili mai lea ua kuata tea le 7. Ia, e ta loa le 8 ona maea loa le tatou tautua. Ae o lea e pei e tatou vaai i le faauigaina o le mauga tetele. O lea e faamatala ai ia nai tagata matutua o le au sinasina, aua o le a le finagalo o le Atua e umi foi loa taua ola. Ia avea foi taua ma tagata matutua, ona ma vaai atu lea o le aulaiti po o a faamanuiaga ia e tafea mai ia taua. Ia. O le faataitaiga faapea lea ua e 80 o lea ua matou le augatupulaga laiti. Ia, e matou te vaavaai foi po o a ni faamanuiaga o ia oe e faasoa mai mo matou. Ia. A faapea e leai lava ma se mea, ia e leai se mea la a matou. A pe a se i E uiga lau tali foi le a faapea e leai lava ma se mea ia lana ua e ata le tau. Ia ou te iloa na i ai ae Ia na o le tala o le tali na le o le tala na le e fia manao ai. A 80 tausaga ia ua faamanuia le Atua le umi o na tausaga. Ia ua mafai ona umi tausaga e o foi lele le e le o tight foi lele pei o le o le falaoa lea na e fai mai analeila. Ah. Tuagaogao i i. Tama le au sole tabe atu tabe atu le spito ai pue mai le spito. Pei o le apa mea taalili foi lele. A le mea lena ia o le au asiasina ma le au matutua ia o la e i ai faamanuiaga e moomia le faasolo mai le isi augatupulaga, faasolo atu i le isi augatupulaga. Na vaai loa lea i natura o mea nei o mauga. O mauga uma lava e pei e tafe mai le vai mai luga agai i lalo. E sau, ia. Ia, e pei o le ata o faamanuiaga, ua leai se vai e tafe atu i lalo agai i luga. Oh. Ia. Ia, tafe mai lea i luga, ia, o auvaemauga i vaitafe, ia, tafe mai alia, ia, e manuia uma ai le laueleele ma feinu ai manufelelei ma tagata ma meaola. Ia. Ia, o e talisami, ia, o laua, aua o le, o le talaaga o mea ia o uafu. Pe a tatou o i le mataupu lea o geography, ia, o le tele o uafu tetele a le lalolagi na ala ona fausia e mafua mai o vaitafe. Pei foi o le vaitafe lea i Vaisigano. Ia. Na ala ona loloto le vaega na ona eli e le vaitafe lea i Vaisigano. Mea na na tu i ina le uafu, na o le tele lava na uafu loloto i le lalolagi na eli e vaitafe. Ia. Ia manatu loa le tagata atamai e faua uafu, faatu la i i ua le loloto e le paulia i vaa. Ae vaai la i le uafu lea i Matautu. Ou te le iloa pe te ua sese au, so pe pe le tai pe sua le tai, omai lava vaa i le uafu. Ia, Ia aoga e loloto, leaga eli atu e le vaitafe, fesoasoani ai ma le Malo ma tagata i lena taimi. Pei o le taua lena o faamanuiaga i le aumatutua. Ia lea e faasolo mai, e i ai le taimi e lagomau ai ma foi latou i le nuu tumau, ia e faaauau e tatou. Ta te manatua ia le mo le tagata e poto e tautala a. Ia. Ae vaai le talaaga o le tagata na fai mai, ia o le tagata na e maua i totonu o le fale o matai. Ia e poto e tautala leaga sa i totonu o le fale o matai. Ia, e lea tou te vaai i le taimi nei. Ah. E mafai ona e avea le upu lea mauga tetele e pei ona faaulutala ai le tatou manulauti i Ekalesia? Le a sau, le a sau iloa i ai? E mafai ona e, ona avea mauga tetele i, i taitai o Ekalesia? Ioe, ioe. E mafai ona ou avea, ia, aua e, so o se, i lou, i lou manatu, aua o la e i ai lava finagalo o le atunuu e mafai ona faasoa mai latou. O lou manatu, so o se tagata ua ave i ai le pule, ia lea tou te iloa foi i le tusitusiga a Paulo iā Timoteo, ia outou tatalo mo e, mo e o i ai le pule, ina ia nofo lelei ai tatou mo le tatou nofo filemu. So, i latou ia e i ai faauluulu faataitaiga o nai auauna, a, la i ai le lafu mamoe, e mafai lava ona mauga tele, lafu mamoe o mauga iti. Ia pe fea o oe, o oe le ulu o lou aiga, o oe le mauga tele i lou aiga, o le au aiga, o mauga iti, ia po o le nuu, na e vaavaai iā oe pe lelei lau faasoa, faataitaiga, ia, si nai ou alo, la e avatu le tupe fesoasoani. Se tala faataitai, ia, pe o matou tamaiti, o au, o Jerry, o Murray, ia, lea matou te, pe tai 200 matou te ave atu e au i le vaiaso i totogi. Ia. O lea la e vaavaai matou o le nuu po o mauga iti i lou faaaogaina, faapea atu le fale, oka se faatau lea le pusa aisa, ia, la ua totogi le pili o le vai, ia, malo, matou loa lea, ae. Leai, o lea la e, la e sua le mauga tele, lea e tafe mai fam. La e lelei le faasoasoa. Lelei le faasoasoa, la e o atu foi e aai lelei, a, lelei. Ae a faapea e le avatu ia matou ia oe le mauga tele, ae matou vaai, e leai ni meaai o le vaiaso, e, o le a tipi le vai, tipi le paipa tulou. O le fesili la matou, o fea lea e ave ai le tupe? O lelei na faaaoga, se faataitaiga faatauvaa lea. Ia, ia. Ia na matou iloa lea, e i ai le faalaitiiti i le alu i le... O le pau la le matou fesoasoani, o le tala lea, a faapea la o au lea ua ou iloa le faalaitiiti i le o atu la ia. Pea le mea lea ou te fia talanoa ia oe. Ea, e manaia pe ana alu lau tupe i nei, a le alu mamao i o i Fiti lau tupe. Ilo, atu ai ni tā le valu i te au tau ai me tāu e ni maa. Ia ona faalautelega o lau fesili, ona o oe lana fesili. Manaia, o le mea lena na ou fia maua. Pe mafai ona ave mauga tetele ia i, i nuu ma afio, i taitai o nuu ma afioaga, ia o taitai o aiga, taitai o faalapotopotoga, ia na la ua manino, ia e mafai lava ona ave. E mafai, ioe, so o se tagata la ua i ai le pule, ia pei o pule aoga, o faiaoga, ia pei foi o taua pei ona ou fai atu i le amataga o lenei, ia o taua mauga tetele i uta aiga, ae a ta o i faalapotopotoga ia pei o ekalesia, o le galuega, ia o taua o le nuu po o mauga iti, e i ai tagata i luga atu o taua e ta te faalogologo ma fai mea faalogo ai. Mo e ai se taimi e taulala i luga le tumuai o lau mauga, ia fai atu tou tatala itiiti i lalo, e i ai le tatou pule i i. Ana nofo faatonu mai matou mau. Ia tau omi laitiiti i lalo lou mauga o le a tele atu. Ia le ia le fai atu foi se manatu o lou mauga. Le, le, o le, o le taua ia o nai i le aumatutua e Ia. Tau te fai mea foi lele faalogologo ma vaavaai i ai i a latou foi gaoioiga. Ua i ai isi taimi, i lota tuputupu ae i Samoa ma lenei atu, ma le lalolagi lea ua tatou ma. Ia. E i ai mea na o ta vaai aso laitiiti e le i lelei i lata ia vaai. Na ou faapea ifo lea i lota loto. O le a le finagalo o le Alii, ae ou matua, ou te le faia mea la. Ia. O le faataitaiga, na fai atu le faataitaiga. Ta vaai aso ia o le, o le misa ia o mea ulugalii i Samoa, fasi e le tamaloa le fafine a. Mo, mo. O le nofo mafaufau, o le a le mea lea na fasi fua e le tamaloa le fafine. Sa ta vaai foi ita i ota matua i na taimi, o talaitiiti lava e mafatia ai lota loto. Ia, ou tuputupu ae la ua ta matua faapea, o le a finagalo le alii e fai so ta aiga, ou te le iloa po o le a le mea. E oo i le mea lea o le sasa o tamaiti, a, sa ua o tagata matutua o fai aoga. Ia tulou nai faifeau, ia gaga o gatou sasa i lena taimi, ia o tatou matua, sa ua ia tatou. Ia, o uso tatou tama. Ioe, o uso uncle, sao lelei oe. Faapea lea, a ta matua, ou te le iloa po o le a le mea la ta faia ai sauaga nei i le aulai. Vaai la i mea na na ta vaai ai, e leai ma se mea o mea na ta faia. Aua ta iloa, e leai ma se aoga. E fai lau tala tasi e faauma, e faalautele lou manatu. Ia tulou lava, ona o mea ia o tala sao lava e tatau ona fai. E i ai se tasi o auauna sa faifeau i le matou nuu, o le matua saua le mafaufau lava o le faifeau sole. Ae, se ou te fai le iloa e au se saua pe o le. Ua ou nofo i le taimi nei ma ou toe mafaufau. E leai ma sau mea aoga na maua e oo i nai ou uso ia na matua saua ai le faifeau lea. E leai ma ni matou mea aoga na maua ai. I le ituaiga saua. A. Mea foi lele o la e te, e lele atu lava le ali, la e te pupula mai lava gofo i ou foliga. E matua sasau atu lava le pate, e matuai e faalogo. E leai lava ma se, ta te tautino i lenei taimi o ta matua, e leai sau mea aoga na maua. Ona faapea lea, o mea ia, e le mafai ona ou faia pe a ou matua. E leai foi la ua ta matua, tiga lo ta fia tago atu i le kitara lea i ta faafeagaiga, ia ae le mafai ona ou fai ai foi lele. Ta te manumanu i le kitara. E pe a ta talu, o la ta te iloa lelei ai po o le au o le mic lea, ia ae le faapea, e le mafai ona ou faia le mea lea e tiga. Le loa pe alu atu ia se faifeau, vaai o i tou afioaga ma le tou tou aiga, lalo uma fai au faiga. Tusa ai te se isi te alu faa e faaolele e, e pei te tua i fai. Ia. Ah. Fai fai fai. Nā la sa taumafai se faifeau foi lele se i tau tātā mai lalo la leaga uma fai ia oe. Ia. Ia, nā la nā leai ona. E a te tautino atu i lenei taimi, leai ma sau mea aoga maua ai. Saua tele, a, ua, ua pei o la e sasa e, e le, le vaega foi lele le au terrorisi ia nai tagata kerisiano i o Nigeria le sasaga lea na sasa ai matou i aso. E pei ua lea la ua tatou avea ma tagata matutua, e le mafai ona tatou faia i tamaiti le mea lea. O le matua faigata lava o lea ituaiga. E te ola vai le se pito o ulu tufu e pe se pe se se pito se ali na e pe longa ai. Ah. Fea? Pito faapea. Ai longa lou ulu. Lopo le ulu o Jerry ngai ke se mai. La ta ta pese. La ta ta pese. Vave o le taimi sole. Malo. Ah. E, la se ai o le taaloga mai lenei taimi po. Oi, ia lea ua tulai mai le tatou taimi i le taaloga Hurricanes ma le Brumbies. Yeah. Ia, o lea ua 17 le Hurricanes. Oh, ui. E le i tau ai ia le au a le Brumbies. Ae loa, o fua atu i ai pe na sosoo lava score e lua. Ia, o lea na ou te vaai atu pei o lea ua 17 ai. Ia. Ia, o lea faatoa 17 minute o talu ona amata le taaloga. Manaia lava le taaloga. So. Ioe. E talosia le taumafai e si a tatou au. Ia. Mo, mo latou la e ki mai le tio i falefaigaluega, ia alofa tele atu, malo le galulue. Ia. Ia, manuia foi ia lenei afiafi. Ia ma tatou taumafai e tauave ia mauga tetele ma mauga iti. E faafetai atu ai i mauga tetele ia e faafofoga mai nai matua tausi, nai matua, nai taitai faale community, taitai faale ekalesia, faale Malo. Faafetai tele lava mo aoaoga lelei lea e faasolo mai le isi augatupulaga lea i matou, ia faasolo atu e matou i le fanau. E pei lava la tatala tasi toe faalautele le ta le pese, o le aoaoga lea a le alii i le aoaoina o le au o le au aposetolo. Ese le atamai o lea ituaiga aoaoga a. Tusa na, na uma loa la e silafia lelei lava e le alii, e le faavavau ia i inei. Ia, nofo loa ma aoao le au aposetolo e pasi mai le galuega e faaauau. Ia lea la ua oo mai lenei taimi, ia o le galuega faaauauau lava lena. Ia pei foi la o nai totoa o nai misionare i Lonetona ia na malaga mai Peretania o atu lava o le Pasefika o atu i Samoa. Ia ma nai misionare na o atu i isi, ia, ia ma le au Samoa. O le uiga o le tala mo manuia foi lele, aua o le manuia sili lava lea, o le faatalaleleiina o tatou. Aua ou te iloa ana e le talalelei, ia o po o ai le saua lea e i ai nei. Ia, e sao. E sao lelei ia. E moi lava lena, ia, o le o fua aliali o le galuega lelei a Patele na fai ia oe. O le a? O le aoao, ia lea ua e matua, ia e le taitai lava e saua aua lea na e vaai. Ioe, ia. Ia, na sa aoga pei o se polo tui aso ia, a o lea ua e le... Ia, lea la ua omai loa i le tatou atu Pasefika lea ma Samoa. O le tala faamaumau, matua ofo misionare i le totoa o tagata Samoa. Na ofo e talai talalelei i isi nuu o le Pasefika lea na maliliu ai le toatele pei o i Papua New Guinea ma isi nuu. Pei o le uiga o le tala, na tafe mai le manuia mai nuu, mai mauga tetele. O le tatou alii, ia, pei o le upu a le Faisalamo, faasaga i mauga e oo mai le manuia. Ia, pasi mai o lea ua oo mai i nei, faatalaleleiina le toatele o tatou. Mea la na, o fua la ia o faamanuiaga mai mauga, le mauga tele, ia mai faamanuiaga. Lea ua oo mai faatalaleina tatou, tatou te le fasiava, tatou te le saua i tamaiti, tatou te le faaaogaina drugs. E le faapea ua tatou amiotonu, a ua ala ona tatou le faia, ona o manuia ua tafe mai ma faatalaleleiina ai tatou. Aua o lau vaavaai i le ta mafutaga i, ana leai le talalelei, le leai oe ma le lalolagi. Ia, na, po o la foi ua te i, o le fefe puipui le oi. Ua tamaitai. E talitonu i lau tala lea, a solo mauga, mauga tetele, e ufitia mauga iti. Pe tago e faauiga. A solo, a solo mauga tetele i le, i le vaai lava fa, pe o le mauga moi lava. Ia. Ia, e ufitia, e sau lava solo ma tanumia ai mauga iti. Ae a faapefea la pe a tuu le, le tulaga o le soifuaga Faauigaina, faatagata. a ou te iloa a solo lava le mauga tele, ua solo lava, ae le afaina mauga iti. Oh. I lou na talitonuga. I tailo i ai leaga o le, o lea na ou faalogo i le solo lea na lauiga le Prima One. O lea ou te talanoa atu ia iti leaga e talanoa mai le Prima One. O le manatu ala le Prima One. E tanumia mauga iti, a o le manatu lea ia iti, e leai e le. Fai se kuka o le afiafi. Ia faatalofa atu i le vaega lea e mafuta mai Naisini, vaai lele mo le tupe lea na lafo mai. Ioe. Ia, toe tuu ane i ai. Ah. 28 minute e tea nei le itula e 7, vai, manaia le mea o le faigaluega le po. Ia, o le faatoa ta faigaluega le isi po. O le taimi o le faiga palota lea sa tatou i ai. Taimi o le po. Ah. Ia, ia, pei o le taimi muamua lea, lea ua tatou galulue atu ai mo le taimi lenei. E mataulia le taimi na o le po lea na tatou faigaluega ai. Ia. Na mafua na e faigaluega ona e te le fia alu i le fale. Io, o ia fia alu i le fale, o lea fia tautua le atunuu. E le pela le po nei, o te lau fia alu o le mawhai na e alu. A tātou pese le la afa le fitu. Ioe, malo lava le mafuta mai. Le poia. Siufogo malie o le tiamaa ma le valaau alofa ina ua toe 20 minute na ta lea o le itula e 8, ae sikoa loa ma le loka le Hurricanes. Tulai mai tatou ai 29 i le leai le Brumbies. Sorry. Malo, manaia la si tatou au. Tasi o le, o le foi faagasolo i Samoa i le taimi nei le taitoafitu a Malisi e le gata i lea o fusuaga ia o lo o talimalo ai foi Samoa. O lea ua maea ia le tutoatasi, ia lea e faaauau lava taaloga a le tatou atunuu. O le, o le mea lea e tulaga ese, e moni lava le saunoaga a Lutena Kovana a Amerika Samoa, e maoae lava le tulaga o i ai Samoa i le, i le lelei tapena toe tele ana fale e tali ai Malo. Malo, ah. Pei la o, a te ua misi se fale i lau faitau, o le fale lea tooa Salamasina lea i Apia, o le fale a Tupulaga Talavou la i o i Sogi, o le EFKS, o le fale tele le NUS, o fale tetele e lua ea pe tolu la i Tuanaimato. Tuanaimato. Ia, o le hall lea a le le Ekalesia Katoliko e pei ona masani ai le feiloai mauso lea ua suia i ai le igoa i le taimi. Pei lava na e feiloai mauso a. Faasolo atu lea i hall tetele a le tele o Ekalesia. O le fale tele lena, e le tele ina sau ni news, ae le fale tele lena a leoleo lea i Tafaigata. Matua tele o le fale tasi. Ia. Ma le fale tele la i o i le Apia Park. Ma le isi fale tele la i le Apia Park. Ia o hall tetele aoga e i ai ia Samoa College, o le aoga St Joseph, o le aoga Don Bosco, nai aoga na e latalata atu i Apia a. Ia faasolo mai lea i le fale tele foi lena a le Ekalesia Metotisi lea i le tau o le, ioe, a Seva o Patitaoto. Ia faapena foi le latou hall tele la i o i nai Fogaa. Ia, ma isi fale tetele e le o te ua misi atu ia tāua. Ae matuai mafai lava ona tali ai Malo ma. Ia, matuai lava ma toe, ia, manaia tele sao ai. Ia, po o a lava ni, o pei o aso ia, a fai ni faataitaiga o le Apia Park. Ma ia, la e fai taaloga le Apia Park, uma ai lava i ina. A o le mea lea ua i ai nei, e mafai lava ona fai taaloga a le Apia Park, a le fai isi taaloga o volleyball ma siisi o mea mamafa i Tuanaimato. Pei foi la o fusuaga. O lea ou te vaai atu fusuaga pei o le NUS lea e fai, le hall o le NUS, i lou na, i lau vaai, i le fale. Ae ese ai le fitu la foi faagasolo i malae foi ia, ioe. Matautia. Ma ae foi le tulaga o isi o tatou atunuu. Ia, o le tulaga lena tou te iloa ai le alualu i luma si o tatou atunuu e le o tumau ai i le mea e tasi. Ia, o vaega na tapena e isi faigamalo, Ia lena. Ia lea ua omai le isi faigamalo faaauau mea lelei mo le tatou atunuu lautele. Ia, e moni, e le i faua i se aso se tasi le tatou tatou faigama, le tatou atunuu, Atunuu na o Samoa. faufau mai, tele le sao o nai tuaa ua mavae, faasolo mai le faigamalo, e le faagaloina le tautua foi a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le faigamalo i lena taimi, ia lea foi ua faaauau e le Afioga ia Laaulialemalietoa, ia ma le tele o o auaunaga ia ua i le taimi nei i nai tamalii sa CEO i Matagaluega i lena taimi, ia lea ua sui foi le isi Le isi suiga fou. Suiga fou lea ua i ai nei. O lo o mafuta mai i o i Minnesota i Amerika ia susuga ia Atoa Kaliveti Hosea. Ia ua ta le, le la ta le tasi le vaveao i o. Ia o lo o momoli mai alofaaga ma faamanuiaga mo tatou i nei. Alofa tele atu lava ia le susuga ia Atoa Kalaveti Hosea, ia o lo o manuia foi ia Katerina ma Amosa i nei i nei Wellington. Wellington, ia. Ioe. Ia o lea foi e ma, matau atu le maimoa mai le susuga e Faamanu, ou te le iloa po o i nei po o Australia. Amosa. Ia, pe Faamanu Amosa, e le o, leaga lea o le YouTube lea matamata mai ai. Ae pei o si ona aiga, nisi o lona aiga la e maimoa mai i ina i San Francisco i Amerika. Oi sole, ia, lea la e faapea mai, ia, o lo o faalogologo mai aiga i San Francisco i Amerika, ia, i le tatou leitio. Ia, malo la faafetai, e sao. Ia, manuia tele lenei taimi, o lea ua vave ao o a lea e le i. Ia, lea la ta le valu le po i le taimi Niu Sila. I se i fai se tala i le malaga lea na alu nei i le vaa i Tutuila lea Amerika Samoa. Na maua fesootaiga nei i le afiafi fai mai la se i aulia taeao mo le tatou lipoti. Na ou fai atu lea, e mo lou silafia o taeao le Aso Toonai nei. Toe teu lelei lau lipoti e lua talanoa ma Julie pe a toe foi i le po. E moni ai le tala foi lea, ese lava upu i Upolu, ese upu i Savaii. Tuuga tala lea na fai na taunuu lava i le motu o fiafiaga. O le a se tala a le faigamalaga? Na i ai ni mea na tau taofia pe? O lau mate, aua e le i faamatala faapea, pe ia le uso lea o taua na puaa i luga o le vaa. E iloa po o le mafuaaga lea na fai tautala, Le lopega, le lopega saesae i luga mai lalo i le uafu. Aua ou te fai atu fue, aemaise lava le faigamalaga lea e alu agai i Tutuila. Ioe. Tua malamalama lelei i le ata o le faataatiaga o faigamalaga pe a E le faigofie. E le faigofie. Mo le mea o le faamoeloto lota, lota, lota ui atu i le isi pito, o la e faigaluega, o la e le vaa, o la e taatitia mai e faagaulua. Ah, ka oka. Faigata. Faigata, o lo talofa i ai. Ia, na matou atu le mea o solo malulu le, ia tuu i ulu ae niniva nai tagata. Le iloa pe na ou alu i le malaga lea i Tutuila la e te fealuai vaa. Ou te iloa na e alu, ou te le iloa. Ou te iloa na e alu ae la e umi lou ulu. Iloa gata oe. E sao. Ua sa umi lou ulu afu e. E se la. Leai se mea la e faaumi ai fua lou ulu. Iloa po o oe le seila, o oe le seila lea na, na maua lena taimi i le feaveaiga o mea o pusi pipi. Ae ou te faafetai i le Matagaluega o Leoleo, ia, o lea ua tele ina faamalosia le latou auaunaga i luga o vaa lea e alu ai i Tutuila. Ia, mo, Siaki, mo, ah, mo. Ia lea ua tatou matau ai i ai, lea ua tele ina maua. Ia pe ua galoma atu, ia ai ua na ua maua, ah. Ia ua galoma atu ia vaega ia o malaga mai Tutuila na e na taua ai mo mea o fualaau faasaina. Ia lena, ia faatalosia le galuega faifaipea, aua e le uma ai o lo o gaosi pea ia fualaau. Ia. Ia ma faatau atu, ia ma afaina ai lava soifua, afaina ai le tamaoaiga o aiga. Moi. Malo, o lea na maua foi le avanoa e ma faitau ai i nisi o tala ma lipotia foi o lenei vaiaso ia fuafuaga a le tatou Malo. Ia o lea o le a lilifa le faigamalo lea i ai nei e faatupe mea ia o trades. Oh, mo mea o Ioe, o aoga ia kamuta, kamuta palama, palama. Faimoli. O le faafitauli lea na tulai mai, sa faatupe lava. Ae le i lelei kamupani foi ia e maua ai apprenticeship a tamaiti. Fiu e tau sue. Ae manaia la le vaavaai. Aua o le mea fou lea ua i ai tasi. O le, ua le amata mai Polytechs ia, ia trades. Ua amata mai kolisi. Oh, manaia. Ioe. E feafeai avanoa ia pe ana o le tatou taimi. Ia, tusa faataitaiga la, faapea la o le year 11. O lea ua mafai ona e iloa faaaoga le ʻili uila ma le samala ma mea uma ai. A lea te aoga. A lea te aoga. E te oo mai la le trade i Polytech. Matua. Matua e iloa tau le fua toso. Sole. E iloa tipi le laau, iloa faaaoga masini. Pei o le manaia lena. E te iloa le vaega manaia lea ua e fai mai ai le amata mai le 11 o le aoga. Ia aua e i ai lava tamaiti foi e o latou lava taleni ia, a la e taofiofi lava ona e leai ni auaunaga, ni aoga faapea o fai i kolisi. A, manaia tele. E manaia, e sao. Ua lau tala moni lava, ana faapea na fai ni aoga faapea o ta aoga i mea o le mea o fuagafanua, a. Ia. Ta te talitonu lava le iloa po o ina la ta te faigaluega ai. Ona ta te fiafia tele i mea ia o maps. Ia ita e aso o ta aoga. Ia. Pe o vela mea o mea o directions, o fea le north, o le south, east, west. Ua, ua ta iloa foi apalai mai le, le, le scale le i luga o le map. Ia. O le faataitaiga faapea o lea e sau le scale e 100 a e luga la o le, o le map. A faapea mai e 1 sentimita ua tusa ma 100 mita. Ia. Tusa la ua ta iloa faitau i le taimi na o ta aoga i primary school, sau i luga kolisi. Ia. Faapea, ai ana faaaoga la ituaiga mea lea. Ia. E iloa pei o le taimi nei lea ou te fua fanua. Penei o lea ou te fua le fanua. So, sole. Na ou alu atu lea fai atu, malie lau susuga, lea o le a toe fua le fanua, sese le mea e tu ai lou fale. E sao lelei ia, se manu faapenei le ami solo e tagata, sue solo e tagata. Ia. Ah, ele, e foi le fua sese o latou fanua. Uso la la sa ungi umsa to fale a pe o lou fale le la umsa te au la e fai sa ia. A la tu atu ta vale au la fa malie. Ai le o le umsa. Ia. E o le ua toe sau siaki langa ese le company le na fua atu fanua ese. O tou fa o tou fale o le faamalama le sa tau ona faasaga i sisifo le faasaga luga le lagi. O le foi e maua e se lau fuaga fanua o le tulimanu o le tou fale e le o sao le mea le i tua o le tulimanu. Se masalo a faapea o la e te fua fanua i le taimi lenei. E moi lava lau tala. E mautinoa o la e sue solo e tagata. E le mo. Leaga o oe le tagata e sogasoga e fua mea ia. Lau atu so mua. Ua le ta le tatou pese lea. O le fatafiti lea o le tatou mafutaga i lenei aso. Toe siaki tasi ai o le taaloga ma mole lau susuga. Ia, o lea ua ta le afa. Ia. Ua 7 ai o le Brumbies, 38 ai o le Hurricanes. Oh. Ae ta loa ma le malologa. O le fatafiti la, o le ala le, le ala le O le fatafiti mo tupulaga lalovaoa, tusa o lea o le pea o saafiafiaga, ia tusa o le sesiva lea ona sosoo loa lea ma le taualuga. O le fesili la, o fea na e nono mai, aua e tatau lava ona iloa, o fea na nono mai ai lea? Na nono mai luga o le fale Samoa. Ia. Ah, fale foi lele le afo i faleoo. Ah, leaga o au le tagata e masani ona pea i luga foi lele ave, ave i luga le fatafiti. Ioe, o lea ua iloa, ae tago la e faamatapela le matou tupulaga pea. Ia. O le a le uiga o le la mea o le fatafiti? O fea na nono mai ai le upu lea? Ia, o le fatafiti tusa o le o le o o foi lele o launiu ua uma ona lalaga, a, ia pe le a le umi, ia o le e faamoemoe la mo luga o le taualuga. Ia o le faatafiti la e te e foi lele e ave i luga, e e e ave ala e ala ona tau o le faatafiti, aua e le faafaoina. E faataliaga foi a lele ia ona avatu lea o laau ma ai e lua, ia e tui mai le isi pito, ia ia ati le isi pito e taofi ai. Ia ona alu atu loa lea o le taualuga. Taualuga e mulimuli. Taualuga e mulimuli ai. Sao la. Ia, o le uiga lena o le upu faatafiti lea e tele ina e faafofoga i le faafiafiaga a Samoa. Ia. Ia, o le upu na nono mai le fauga o fale. Vaai la le faaaogaina o tatou upu a. Sao lelei. E nono mai le upu i le isi vaega e faaaoga i le isi vaega. Ia. E pei foi o le taaloga lea o le kirikiti. Ia. Ia, a uma loa ia le, ia i ai le autamua, ia o latou e muamua. Moi. Ia, o le, o lea la e fai mai loa ia le tagata lea valaau, ia toe o le masaga ma le latama. Ia. E mafai la ona ou fai atu o le latama lea la a, lea la a alu le pese lea la alu pe o le masaga lea la alu. O le masaga ma le latama. O le masaga. O le masaga lea la alu. Ia, leaga o le latama e tolu ai. Tolu ai pese. Ah. Tolu ai, ia. Ia o le masaga. Ia pe a tatou o i le gagana lea faa-kirikiti. Ae tatou o i le gagana o le fauga o fale, o le faatafiti lea. Ae faapefea la pe a tatou o i le gagana lea a le au vaega lea e o e suesue mea mama. O le a la le upu e tatau ona faaaoga i le toe pese lea? I le uma loa le pese lea soo ma le taualuga. Mo le mea lena e tau o le, o le taualuga. Ae suesue mea aoga. Mea na tau tauga-aluga. Ia la ta tatou pese taualuga loa le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ia, malo. Ou nofo i le tau afiafi Ma vaai i le poto o le la Manatua loa isi ou loto E i o mea uma i le palapala Le manaia le mafutaga Matua ma nai whanau Ae o le atu ua mea uma Pe a oo mai le valaau Fiafiaga o lenei lalolagi Mai mai e uma lava i le lepafi Ae fai mai foi o le poto O nā mea uma o le aia le matagi So ia te sone nau nau Le lalolagi ma ona tuina nau Afai e iku lo taola Le aso lea o lo taua whamasiloga. O puapua na o le alaga I le faiga tau mea uma lava Le fiafia sau ma toe mo atu E pei o le lae sa ma toe goto atu A o fea ea le saolotoga E mapu ai faiga tau le pologa Na o le lagi lo tanu moni Te te pepese ai ma oli oli Fiafiaga o lenei lalolagi Mai mai e i uma lava i le lepafi Ae fai mai foi o le poto O nā mea uma o le aia le matagi So ia te sone nau nau Le lalolagi ma ona tuina nau Afai e iku lo taola Le aso lea o lo taua whamasinoga. O le a e la sautali Le a uma o lenei lalolagi Le malo ea o le saolo. totolotoga o le lima o ni pomalatagi ia e usitai poloaiga o ia lava na ia polapolaiga faapei ona lausilafia lo tatapa sa le Tusi Paia. E matua leaga le iuga o lenei olaga i le le faatuatua o le tagata le malamalama i le pupula mai o lana afioga e te talia ia tamomo'oga e ala atu lea i talosaga i aso uma o lenei. Le faafiaga ma le pepese le matagi mai sasae ina ua toe 5 minute na tale o le itula e 8. Ia ua maea atu ai ma le tatou polokalame ma le tatou auaunaga o lenei aso ma lenei vaiaso fue. Faafetai tele lava i le atunuu tatou feiloai i le aso Gafua pe aulia le alofa o le Atua i le taimi masani i le 7 lea la toe foi i faasalalau. Faafetai atu i oe le uso tasi. Ai. Lea foi le Atua malo le onosai. Onosai lea. Onosai mo mea o seleni feaveai mo le pule esea mea o le la e te nofo i nei a la e control mai se isi atunuu le. Ia aemaise foi lau faimalaga atu i le malae vaalele e te taamilo mai ai. Manuia taaloga a taeao fanau. Ioe. Ma latou la e faalogo mai Australia. Ia. Ia nai tagata ia e o i le malae vaalele taamilo mai ai togi mai ai. Ua le iloa po o le a le mea o le a fai. E toe faamanatu atu ia outou e matamata mai Australia, ia o lea e siaki atu lava le account e le i sau le tupe. Ia toe faamalolosi ane le po o sao. Ioe. Ae fue, ta feiloai i le aso, aso Gafua. E le masani se account sau mai na o le mea alu atu i nei i Australia. A magalo mai le atunuu, faafetai tele, manuia le faaiuga o le vaiaso, alofa tele mo outou. Faafetai lava. Tai tasi. Ia, tai foi. Ia, Samoa, le tatou polokalame lena. Manuia tele lava le faaiuga o le vaiaso. Faamanuia le Atua mo tatou uma lava. Ia, ma ia tautuana le saogalemu i luga o le auala le femalagaai ai i le faaiuga o le vaiaso. Toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou, mai le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega a le Siufofoga o le Laumua i Wellington i Niu Sila, matou te faatofa, faasoifua Samoa, manuia lava lenei afiafi, faamanuia le Atua. Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le lotu. O maia se i ka momoli laau i Fogaa. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia faatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina. Ua tini pao le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia faatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina. Ua tini pao le uto, malo tausala. Aue. Aua lava ne i te i matou i o vae. Ai atu ina atu ia.